Ah, Mario, scusa el ritardo, me xe inpestà de turisti. Ma no i podaria star casa sua? Beh, John, te si deventà pì venesian de mi, che no te va mai ben gnente. Da Rialto a qua, 2 ore, tuto blocà. Ma anca ti, John, co xe pien de gente, ti ga da andar pa e fodre, no? What? John, e fodre, quee che ti ga cusìa dentro de a giaca o dentro de na scarsea. Tira fora na scarsea, dai. John, ma ti va via coi rosegoti de pomo? E de là? Eco, lo savevo che ti gavevi anca el buso. Insoma, andar par e fodre vol dir fare caete sconte, no? Ah, scorciatoia, byway in inglese. My way, come Sinatra. Byway, voialtri come disè in giro pal Veneto fare una scorciatoia? A mi me vien un altro modo de dir, taiar sora barena. Scrivete, scrivete, scrivete. Beh, John.